abakunzi ba No Repentance na Heaven TV nko mubizi uno ni wa mwanya w'ikiganiro Check the Mic. Check the Mic rero ni ikiganiro tugendera ama eglise atandukanye, aba jeune batandukanye kugira ngo dushobore kubabaza ibibazo ibi na biriya kugira ngo twumve by'ukuri yuko bakurikirana ibintu vya gospel canke amakuru ya gospel. Kuri micro rero muri kumwe na Kelly Kansi ya Niyonzima. Uno musi twagendeye ishengero EXODAS CHURCH riri mu Carama, aho rero tuza kuganiriza abajene bamwe tubabaza ibibazo. Yes, mubane natwe mudukurikire, ariko ntimwibagire kugira partage na subscribe kuri YouTube canke kuri Facebook kugira ngo ikiganiro gishobore kugera kure cyane. Yes, tubane mu kanya. Ni sawa. Sawa. Urameze neza. Akazina bakwita gute? Abakibanyita Fofo. Fofo urakunda gospel? Cyane. Gospel niki? Gospel indirimbo z'Imana. Indirimbo yaracinzira yaririmbwe nande? Na Dudu. Mbwira amaradio abiri wobuzi akorera hano mu Burundi agira ibintu vy'Imana vya gospel. Voix d'espoir. Oh my God! Wow! Pow. Na indirimbo mu Kirundi ndayibagiye izina ariko izwi izina ryayo mu Kirundi. Mbwira aba pastor babiri woba uzi hano mu gihugu c'u Burundi usivye uwiwanyu. Pastor Mark wo muri Life Center kuko narageze kuhasengeraho avaye konza ngani ho nasengera na pastor Edmo Kivuye muri Vivante. Ama television abiri wobuzi akora ibintu vy'Imana. Ama television sinzi. Shobora kuba ndazi muga navyibage muri umwanya. Murakoze cyane. Yes, ndakuramukije cyane. Yego ndabaramukije nanje. Amwitwa bande? Yitwa Héritier. Nawe Clesi. Aha, Clesi, urakunda gospel? Yego. Gospel niki? Gospel nibaza ko ari tunavuga ngo ibintu byo guhimbaza Imana ndibaza. Na gospel niki? Gospel ni ubutumwa bwiza, evangile ya mucongereza ni gospel. Oh my God! Wow! Indirimbo yacinzira ni ndayiririmbye. Dudu? Indirimbo yacinzira ni ndayiririmbye. Dudu. Mbwira amaradio abiri amwe muzi akorera hano mu gihugu c'u Burundi agira ibintu vya gospel. Hariyo Destiny FM, hariyo Radio Vizigiro. Ya. Voix d'espoir na héritage. Hashtag. You serious? Gira pastor babiri woba uzi bakorera hano mu gihugu c'u Burundi n'amashengero yabo barongoye. Okay. Hariyo Apotre Ferdinand uga kuri Spirit Garden, hariyo Yongabo Stanley arongoye GFB. Nawe abo uzi ni bande? Ndazi Prophet Habyarimana Ibrahim wangaha muri EXODAS CHURCH na Rutayisira muri Bomberge. Ngombwira ama television online mwoba muzi akorera ko agira ibintu vya gospel. Online oya no ambesha yonze pe. Okay. Murakoze cyane. Yes, abakunzi ba Check the Mic nkuko muriko muravyumva muko murumva inyishu bariko baratanga abajene bacu no musi twagendeye, reka tubandanye tubaza nabandi kugira ngo bashobore kutubwira. Yes, ndakuramukije. Ego nanje ndakuramukije. Mwitwa bande? Banyita Kwizera Moise. Kwizera Moise akunda gospel. Cyane gose nibwo buzima. Gospel niki? Gospel twavuga mu bijanye niki. Umbajije ngo gospel niki kuko nshobora kwisobanura kwinshi. Wewe ushatse kuvuga iki? Oh God! Ko wewe uvyumva.
Gospel novuga ko novyita kari nk'indirimbo zo guhimbaza Imana. Okay. Indirimbo yacinzira ni ndayiririmbye. Yaraciye inzira Dudu murinzi bita Dudu. Mbwira amaradiyo abiri uzi akora mu Burundi agira ibintu vya gospel. Amaradiyo abiri novuga ko agira ibintu vya gospel. Birashobora kongora gato kuko sinkunze kumviriza amaradiyo kuko urabona ubuhinga bwa none bwaragwiriye, tuja ku matelefone, twaja ku ma YouTube. Ego. Okay. Nizihe ndirimbo zibiri wowe uzize umugwi MTC? MTC hari akantu gakunda kungora gutandukanya MTC na Victorious. Nishobora kuvuga iyo nkibaza ngo niyo muri MTC nkaca nsanga niyo muri Victorious. Nayo ubona indirimbo ndazi nk'indirimbo ivuga ngo ahera nkuko nabikubwiye sinzi ngo niyo muri Victorious niyo muri MTC kuko sinzi kwitandukanya iyo mirwa. Nuko. Okay, mbwira ama television online wowe uzi agira ibintu vya gospel. Ma television akora ibintu vya gospel. Nki television igira ibintu vya gospel gusa. Atabindi bintu ivangamo. Ego. Atabindi bintu ivangamo. Oya, sinshobora kuzisobanura. Kuko izo nzi zose nsanga zivangamo n'ibindi. Okay, wobwira aba pastor babiri uzi angana mu gihugu cy'u Burundi n'amashengero yabo barongoye. Pastor babiri. Uwa mbere nzi n'uwo ngaho iwacu. Yitwa Evariste. Ndayisenga Evariste. Nkamenya na Pastor Edimo Kivuye. Iyo nawe ndamuzi yego. Arongoye ishengero. Arongoye ishengero rya Vivante. Okay, tugushimire cyane. Murakoze nawe. Yes, bakunzi bacu rero nkuko muriko muravyumva ikiganiro kiriko kiragenda neza cyane. Reka turacashishikara twumviriza n'abandi ivyo batubwira kugira ngo tubashe kumva inyishu zavyo. Ndakuramukije. Ndabaramukije nanje. Akazina kanyu babita gute? Nitwa Niyonkuru Salia Giselle. Giselle, urakunda gospel? Ego cyane. Gospel ni iki? Gospel ni indirimbo cyangwa ni ibintu byose bihimbaza Imana. Ego. Indirimbo yacinzira yarimbwe nande? Yaririmbwe na Dudu. Umbwira indirimbo zibiri zo mugwi MTC, More Than Conquerors. MTC yaririmbye Umbwira amashengero abiri uzi n'abarongozi bayo. Ego hariho ishengero ryo kuri Adonai Church rirongowe na Pasteur Romain. Hariho ishengero ryitwa Sabaot rirongowe na Pasteur Joshua. Mbwira amaradiyo abiri uzi akora mu Burundi agira ibintu vy'Imana vya gospel. Ndazi radio Vyizigiro, ndazi ni radio na Radio Maria nayo nyene. Okay, uwambwira TV online uzi zikora hano mu Burundi nazo nyene ziri mu rwego rwa gospel. TV online hariho Heritage. Yes, tugushimire cyane. Murakoze cyane. Ni sawa. Ni sawa. Mwitwa bande? Nitwa Ndizeye Abdullahi. Abdullahi, murakunda gospel? Cyane gose. Gospel ni iki? Gospel ni indirimbo zo guhimbaza no gutaza Imana. Indirimbo yacinzira ni ndayiririmbye. Dudu. Umbwira indirimbo zibiri z'umugwi More Than Conquerors MTC. Show. Aho rero
Okay, ngira iradiyo zibiri uzi zikorera mu Burundi zigira ibintu vya gospel. iradiyo hariho Destiny FM hamwe na Vyizigiro. Yego. TV zibiri ziri online zikora mu rwego rwa gospel wobuze. Online ngo hariho Gospel TV. Izindi nazo ndamenya. Yego. Nabahe ba pastor babiri uzi hano mu gihugu c'u Burundi n'amashengero yabo barongoye. Abapastori babiri gusa. Hariho Polinere, Worship Temple, amana inde Mark Life Center. Ego, tugushimire cyane. Merci beaucoup. Yes, bakunzi bacu nko mwajeje kuvyumva ni muri ca kiganiro Check the Mic, mwejeje kumva inyishu z'abantu batandukanye bashoboye kutwishura ku bibazo byanyu. Rero ndabibutsa cyane kugira subscribe kuri YouTube, No Repentance No Heaven, kuri Facebook mugire partage, mugire commentaire, mugire na j'aime kugira ngo bashe cyane bashobore gushikirwa na kino kiganiro. Rero nizere neza yuko mwagize ibihe vyiza, tuzosubira mu kindi kiganiro turi kumwe n'abandi n'urundi gwaruka kugira ngo twumve ivyo batubwira. Peace.